Nonii. Näib, et töötab. Tere Aldepiga. Tere Keit. Lõpuks ometi jõudsin sulle külla. Ja. Sind ma tunnen juba üle 10 aasta. Ja meie tee on mõneti olnud mingil perioodil nagu väga sama, et õpetaja meil üks olnud. Ikka. Hannes Vanaküla, sektis mõlemad olnud, jüngrid olnud. Ma isegi juba mõtlen, et äkki peaks selle seksti nimetuse kuidagi nagu seksikaks tegema, et see oleks nagu pull, vaata. Ai, ma olen sekstis, vaata. Oi, see oli äge aeg. Kuidas sina üldse Hannese juurde sattusid? Mina sattusin, mul oli kahtlus, et meil on needus. No nii. Ja siis hakkasin otsima ja siis sattusin Vaimumaailma foorumisse ja siis sattusin Hannese juurde ja rääkisin kõik probleemi edast. End vaatas, et see vist oskab maagiat. Aga sa tegelesid nõianduse ja selle teemaga päeva eelnevalt ka. Ja ikka. Sa oled selles suhtes hästi nagu siuke välimus on petlik inimene, et tegelikult su teadmised nõiandusest on hästi sügavad, nii palju kui ma sind tunnen. Et sinuga nagu sellel teemal nagu vaielda, siis põhimõtteliselt ei ole üldse mõtet, et tasub lihtsalt kuulata. Ja. Aga kus su nõiatöö üldse alguses sai? Oli nagu mingi punkt ka või see ongi alati olnud osa sinu elust? See on olnud alati mina. Ja see on see, et kui teised inimesed lähevad rännakule, siis mina olen. Et sinu elu ongi üks rännak? Ja minu elu ongi üks rännak, et see oli üks aeg elus, kus seda ei olnud ja see oli kõige halvem aeg minu elus. Ahah. Mida see tähendab olla nõid sinu jaoks? No see, ma olen nõid, see on mu olemus, Nojah, nagu kehva küsimus on, et ma olengi, mis asja. Mis asja? No kuidas on olla mees? Dušee. No ma lihtsalt olen. No, mis sa teed sellega, sa ei tee midagi. Seda küll. Ja siis on meil teine asi ka, mis on ühine, on see, et mõlemad on nõia saates käinud. Tuleproovis. Mäletagi, mis aastal sa käisid seal? Ma ka ei mäleta. Mis mälestused on? No, ei, see oli äge kogemus, et ei saa öelda, et see mingi kehv oleks olnud veel. Aga raske oli. Seda maagia, seda nõidumist, seda, mis tuli, et arva ära seda teist ja viiendat ja me kõik teeme, et sa ei arvaks ära seda sellepärast, et kotime. See oli nagu nii napakas mõnes mõttes. Sest mina mäletan sellest ajast, kui sa saates käisid, siis sa selle Jürgen Weberile panid iga kogu aeg puid alla, et see oli alati nagu lõbus jälle näha. Meil see ülesanne, pohkus ülesanne, vaata, siis ma tegin jälle siukest asja. See oli nagu päris lahe. Ei, ma üldse ei mõelnud sellega, et talle kuidagi puid alla panna või ma ei tea, see lihtsalt kõik, mis seal oli, kõik juhtus. Ma lihtsalt vaatasin, et siuke ülesanne, nüüd proovime seda, nüüd lahendame seda ülesannet, eks ole. Siis ma sain arvu mingi hetk, et ma ei ole vist see inimene, kes käib ja arvab asju ära. See oli mingi asi, mida ma pärast saadet täiesti jõlestasin. Tulid inimesed, kuule arva ära siuke asi ja siis mul oli umbes arva ise. Mine metsa. Ja üks asi, mida paljud ei tea Haldepiga kohta on see, et sa minu tutvusringkonnas oled vist kõige rahvuslikum nõid. No põhimõtteliselt küll, sest sa oled seotud ju igasuguste veteranide ja legionäride ja ma ei tea kelle kõigega veel. Et kus sul see asi siis nagu külge on hakanud? Ma ei tea, Tegelikult ma tean küll. Vaata, mul vanavanaisa oli kuperjaanulane vabadussõjas. Ja ma arvan, et sealt need geenid peksavad läbi. Päris äge. Ma mäletan, ma käisin ühel su sünnipäeval kunagi ammu. Ja see oli üks nendest sünnipäevadest, mis jääb elu lõpuni meelde, et peaaegu kõik külalised olid mingil määral võidelnud Eesti vabaduse eest. Ja see oli nagu, ahah, et nagu need inimesed on teinud midagi selle jaoks, et me saaks täna siin istuda, et hästi huvitav. Et seal olid kõik inimesed vist olid peaaegu teinud midagi selle jaoks, et me täna siin, et me elame täna vabas Eestis.
aga tegelikult sa aktiivselt ka praegu, ütleme siis no nii ja naa, see olukord on läinud natuke keeruliseks. Seal on üle võetud klubisi ja okei. ma ei viitsi nagu tõmmelda, ma ei jõua igale poole mingi hetk enam ei jõudnud. Prioriteedid on ju lõpuks. Jah. Või noh, kuidas ma saan öelda, et see ei ole prioriteet. Ma ei saa öelda, et see ei ole prioriteet, see on lihtsalt üks asi, mis jäi kaugemale. No klubi võeti üle, kus ma olin ja siis jäigi kaugemale see jõudnud enam käia ja teha ja noh, elu on ju. jah. Millega viimasel ajal tegeled? Sa oled nagu mõni aasta siin kadunud olnud täiesti, et mõtled siin sest kui ma nägin nüüd Instagramis ühte postitust sinust, ma sain aru, et no nii, nüüd on Alpiga ka saadet teha, et mis plaanid sul nüüd siis on? Nüüd on väike vahepaus oli paar aastat ja nüüd on plaanid vaata, need olid need eneseleidmise aastad, istume maas, vaatame järele, mis jääb alles Üksikula saarel, mis jääb alles siis, kui kõik kaob, mis siis on, kes olen mina. Ja nüüd on plaan teha väikest koolitust või õpetust inimestele, kes tunnevad maagia vastu huvi, et maagia baas ja nii edasi. Kusjuures ma olen veel mõelnud, et tegelikult võiks täiesti teha mingitele lastele, kes tunnevad huvi sihukese asja vastu. Sest mina olin nagu päris, noh, vaata lapsed kõik näevad ja on sihukesed täiesti tundlikud ja siis see läheb üle mingi hetk. See, et see läheb üle, see ei ole tegelikult päriselt normaalne minu meelest. Ja siis mingi hetk hakatakse uuesti otsima, et maagia on tegelikult äge on ja siis hakatakse uuesti otsima, et nüüd ma kaotasin ära, mis asi see oli, mis ma kaotasin, vaatame siia-sinna kolmandasse kohta, eks ole. Et andagi sihukest kerget õpetust, et no mis on maagia, kuidas on Eesti kultuuris maagia, mis asjad on needused, kuidas on Eesti kultuuris igasugused sõnumised meil tegelikult iga päev käes. Et mis on see maagia, mida me teeme, aga me ei tea. See on päris nagu üllas idee sul, et muidugi laste seisukohalt ma mõtlen, et osalt seda ei saa ju lastele ette heita, et see kadunud on, sest see on ikkagi vanemate teema, et vanemad ju ei saa aru sellest, et pagan laps räägib mingeid asju, mida ei ole olemas, mida see siis nüüd tähendab. Ja siis võtaks taunima, et kuule, sul ei ole seda sõpra. No, näen mingit sõpra, keda vanemad ei näe. Siis see peaks olema nii lastele kui laste vanematele üheaegselt. Ja, et no mõne, oleneb, kes tuleb või mis iganes, et ma ütleme nii, et nad on öelda seda teadmisi ei tohi keelata. Eks ole? Seda küll, jah. Et kui keegi tahab teada, siis ei saa öelda, et kuule, see on liiga väike mine ära, tuleb 3 aasta pärast, no siis me ei tea ju. Noh, me ju ei arene ühtemoodi, et see vanuse number, mis meil on, see ei näita mitte midagi meie sisemise arengu kohta. Kui vana sa oleks, kui sa oleksid sisemise arengu pealt ainult vananenud? Ma pean ennast puberteedikuks. see on nagu päris naljakas, et ma nagu pean ennast palju nooremaks, kui ma tegelikult olen. Ja siis ma saan aru, et tegelikult vanusega käib tõttav nagu siuke, peaks nagu käituma ka vastavalt vanusele. Ma ei tea. Tea veider nagu veits. Ma ei tea, kas peab. Peab või? Ma ka ei tea. Aeg näitab, eks ma proovin natuke tõsine olla ja siis, kui sellest nii väga välja ei tule, siis lähen tagasi enda juurde. Ära proovi siis. et no päriselt, ma ei tea. Aga mismoodi sul nüüd see õpetus on mõeldud või mismoodi seda tegema hakkad? Vaata, kui mingid inimesed tulevad, siis mul on tehtud 5 sektoriks, et 5, ma ei tea, ütleme, ma ei saa öelda, et need on tundi või päeva või et seda ikkagi kestab mõni tundi igaüks, eks ole. Aga miks sektoriteks, iseenesest mõtlesin, et selle saaks ära rääkida ju niimoodi päeva 2 vabalt, poleks probleemi. Aga mis ma vulistan, inimene läheb koju, tõpeb meeleski, mis ma rääkisin, pool juttu läinud, et las kõigepealt läheb vaadab koju, istub, mõtleb, siis tuleb tagasi, ikka siuke settimine peab olema. Ja siis saigi kuskil 5 kategooriat või teemat või, aga see võib aja jooksul muutuda, kui mul midagi veel
head See mõtet on- tuleb . päris äge , et sa arvestad sellega , mismoodi inimene infot vastu võtab , sest üldiselt , kui on mingisugused seminarid või koolitused või ma ei tea , mis asjad , siis on ju , laotakse inimese aju mingisugust värki täis ja järgmine päev inimesel pole midagi sellest järgi enam , Jaa, vaid see jaa. piletiraha on läinud pangakontot või midagi sellist , et ei , sellist eesmärki ei saagi võtta , et ma mõtlesingi , et no okei , ma võin ju rääkida terve päev otsa seda kõik asja , aga mis see inimene teeb sellega , täiesti mõttetu . mis sa räägid seal siis ? mul on teemad peas ei ole , loen maha . esimene , tohib maha lugeda ? mis asja . esimene tund olekski noh , et mis on maagia , et mida teised arvame , meie arvame , kuidas on maagia Eesti kultuuris , kes on meie suured nõiad ja nii edasi . no mitte selles mõttes tänased suured nõiad , vaid ikka need legendaarsed kurjanõiad . kurjad nõiad . ja siis teine tund oleks hingeosad , väeloomad , teisikud , noh , mis ikka kõik need erinevad reaalsed maailmad , värgid . see tuleb sinu suust nagu niivõrd lihtsalt , ai no mis sellest teine tund räägib endast erinevad reaalsed dimensioonid , loomad . no vot , see on see , et see on nii suur osa sinu elust , onju . see jah , see oli , see põhimõtteliselt jäigi ju järgi , kui ma mõtlesin see , mis jääb järgi minust üksikul saarel , 2 osa jäi järgi . ja need olid ? maagia ja kirjutamine , päris äge . kõik muu oli umbes niimoodi , et ma ei tea , kas see olen mina . aga need ei kadunud kunagi mitte kuhugi . üks nõid küll . siis 3. tund oleks abivahendid , mida mina ei kasuta ja mille osas ma olen natuke skeptiline ja siis oleks igasugused väljakutsumised , manamised , kuidas neid tehakse , mille otsa satutakse . see on selles suhtes keeruline teema , et selle kohta ma ütlen , tegelikult ma ei tea , kuidas õigesti manada . kuidas manada õigesti midagi välja või mis iganes või mis õige manamine on , et kui keegi ütleb , et ma teen midagi , siis ma ütlen , et ahaa , ma lähen kähku minema , tee omaette . et ilmselt läheb sul nagunii pekkis asi . võib-olla manamise õigsus saabki kontrollida ju tulemuse järgi , et kas ta kandis vilja või mitte , et sest noh , seal ei ole ju reeglit , et manamine minu arust oli ju sõnadega , et sa läbi sõnumise tekitadki mingisuguse sündmuse või olukorra . no see on nii ja naa selles suhtes , et ma mõtlen rohkem seda , et kui sa kutsud kedagi välja nagu mida Mingi hästi olendi või , midagi. jah , mida hästi palju tehakse , siis mingil põhjusel inimesed eeldavad ja arvavad , et kui sa küsid ta nime , et siis ta räägib tõtt . ahah , et kui inimene kutsub välja näiteks mingisuguse surnud muusiku või et siis seal tuleb ka siis see tegelane , nii . ahah . kas ikka tuleb või ? tegelikult see on üldse kahtlane , mis sealt tuleb , et . no ongi , et see on siuke teema , mis minu meelest tuleks üli täpselt selgeks rääkida , et see on siuke asi , mida nagu põhimõtteliselt vist enamus neid poes olevaid maagiaõpikuid nagu pakuvad , eks ole , või mingid , mis see vikade teema on või satanistid , kõik pakuvad seda , tegelikult ju isegi kristlus pakub seda , et kutsume nüüd Jeesuse välja , palvetame ta poole ja siis saab midagi , eks ole . kes sealt tegelikult tuleb , see on jumala lahe küsimus tegelikult . eks ole , et kes sealt tegelikult tuleb , et see on nagu just selle maagia turvalisuse poolest nagu kõige tähtsam küsimus , eriti kui noh , on mingi teismeline või noor laps , ta läheb ju kohe kutsuma kõiki asju välja , sellepärast et see on number 1 asi , mille peale sa tuled , et noh , ma ei tea , ma olen küll , ma ei tea , bluudimeeldit välja kutsunud teismeeast , kes ei oleks , eks ole . ma ei ole . mina ei ole . et no , aga kes sealt tuli ? et no ma ei tea ju , kes sealt tuli , et ma ei tea , mis jama me tegime , eks ole . et aga teismelised teevad ja see on üks asi , mille peale ma mõtlen , et sellest vist peaks rääkima kõikidele väikestele huvilistele maailmas . no eriti kurb on ju ka see , et enamus kirjandusest , mis meil saada on , kuidas asju välja kutsuda , räägivad ainult sellest , kuidas välja kutsuda , mis nendega pärast peale hakata , sellest ei nagu . sellest ei räägi keegi midagi . aga sa käsitled seda ka , et kuidas pärast ise see on , uksest välja saata töö ja . see on , ütleme niimoodi , et kas ma olen väga hea ärasaatja , mõnda ma oskan ära saata , mõne koha pealt ütleks nõnda , et noh , jah , lahti võib ikka saada , aga seda ei saa õpetada niimoodi , et sama lihtsalt nagu need kutsumised on . jaa . et kui sa kutsudes paned tingimuse paika , vaat siis , et noh , et täpselt , mis sa teed ja kaua sa oled , eks ole , et siis peaks teoorias asi toimima , praktikas
jaa. nii, ja mis see 5. moodul siis on? oota, mul on 4. juures. Ahah. Ongi needused, sõnumised ja regilaulud. Regilaulud? Jah. Vanakooli Eesti räpp. Mis ma? no aga sa tead, kuidas Väino Mõis on selle Jouka Haineni Sohu laulis. Ei tea. Vaat nii lauliski. Jouka Hainen kutsus Väino Mõise välja. Nii. Ja et tule laulame, tead, neame 11 või 2 võitlus, mis iganes. Ja siis Väino Mõinen lauliski venna Sohu. Ei lasnud teda sealt enne välja, kui ta oma õe talle naiseks lubas. Vaata, kui palju tuli naiste pärast. no ei, see oli ikka ülbuse pärast ju. Ärategemine ja nii edasi. Jah, et see noor poiss tuli ülbuma vanamehega. Vanamees oli vist nõus, okei. Aga see kõik on ju tegelikult seesama, see laulmine, see, mida meie teeme, see regilaul ja kõik see on, tegelikult see on nagu hull teema, see on üks siuke maagia. See on hästi huvitav, sest ma üleaegu rääkisin ühe inimesega ja siis ta andis teada, et üks hästi suur erinevus Eesti, siitkandi ja teiste rahvuste maagiatega on see, et meie ise kutsume esile ja meie ise sõnume. Kui teistel on see, et kutsutakse välja, kes teeb seda tööd, siis meie teeme ise. Ta tõigi nagu näite, vist oli, ma ei mäleta, mis saal see oli, kus luupainaja oli töörist, mis kutsuti ise välja. Ja ta mitte ei kutsutud välja, milleks ise muututi, siis mindi teise unenäkku seda painamist tegema. Yeah. Et kui teistes, ütleme, Saksamaal igal pool mujal vanasti, siis kutsuti välja mingi luupaine, kes siis läks, siis meil on just see, et me ise lähme ja samamoodi on ju ka sõnumise ja regilauludega, et mina konkreetselt nõiungi sind näiteks. Ja mina konkreetselt olen see, kes laulab, mina olen see, kes nõiub, on ju. Ma korda käin. Ja. Piigal siin ka manamine käib teises toas. Aga kui teil on küsimusi vahepeal Piigale, pange kirja. Ma seekord proovin sedasi, et saate lõpus võtame kõik küsimused läbi ja siis proovime ka vastata neile, et iga kord midagi uut õpime. Aha, Piiga peab siin toimetama vahepeal. Mis ma siis vahepeal räägin teile? Ja kui on küsimusi selle Piiga, Haldjapiiga tehtava õpetuse või koolituse või kuidas iganes seda elukooli kohta, siis andke ka teada, et ta vist ei ole veel päris paigas see, kus ta teeb ja mismoodi teeb. Et siis saabki... Ja vist sa teed vist eraviisiliselt ka seda koolitust või? Ja loomulikult, et kui keegi tahab, et siis võtta ühendust ja see just... Äge värk. See on nagu hästi tänuväärne töö, mille sa oled ette võtnud. See on nagu hästi suur töö. Aga see on päris äge. Selle väljamõtlemine oli väga pikaldane tegelikult, et mis need teemad oleks, mis üldse edasi anda vaata. No ma arvan, et sa oled terve elu seda välja mõelnud. Nii, senikaua kui Piiga seal toimetab, sööd ma šokolaadi. Ahah, juba tagasi. Nii, oota, nüüd see 4. osa oli need regilaulud asjad. Ja mis see siis finish on? Finish on aastaaegade tsükkel ja tähtpäevade maagia. Tsükkel kui siis nagu... aastaaegade tsükkel, et kevad suvi. Et talvel sa ei ole, peaksid puhkama rohkem ja olema rohkem niuke iseendale elame ja suvel on siuke töötamise aeg. Päris äge. Mida me tegelikult teeme ju vastupidi. Jah, põhimõtteliselt küll, jah. Et kõik võtavad suvel oma puhkused, puhkavad väike ja siis talvel teevad tööd. See on valesti. Päris huvitav, aga kuidas sul on see nagu nüüd, kui mõni inimene, kes vaatab, kuulab, tahab siis tulla ja targaks saada või teadmisi omandada, kuidas ta või mismoodi ta siis tegema peaks? Saab võtta ühendust selle, mis on see e-mailiga hietark@gmail.com Ma panen pärast selle siia alla. Ja siis on Instagramis on see Haldjamoor. Haldjamoor? Jah. Värk sul nende haldjatega on? Su nimi on Haldjapiiga. Kus see tulnud on?
see on... Saab päriselt teada või? On see... No muidugi tahan teada, kui küsin. Ma olin kunagi Queen'i fänn. Nii? No, ja sealt tuligi. Ma just siia sõites kuulasin Queen'i, nii et oota, kuidas? Neid. Ja. Eeltöö oli Queen'i kuulamine. Ja. Et ja sealt siis tuli siuke nimi, jah. Siis tuli tegelikult Haljas. Ja siis see Piiga tuli hiljem ja kui ma tahtsin Instagrami kontot teha, siis Halja Piiga nimi oli juba võetud kellegi poolt, kes siis, ma ei tea, esitas minu meelest mind. Ahah. Ja oli seal kinni konto, ma panin sõbraks ja üritasin mingit suhet teha, aga mingit ei võetud mind vastu ja siis, ma ei tea, kadus ära kaasa ja... Kas Piiga võib kunagi Mooriks ka muutuda? No, ma ei tea. Muidugi võib. Vaat saan siin 60-seks. Siis mul on Moor. Ja minu jaoks jääd sa alati Piigaks. No ikka, jah. Sest ma mäletan ka, kui ma nagu esimest korda siin nägin ja kelleks sa nüüd saanud oled, see on ikka igavene vägev töö, mille sa oled läbi käinud. See on siuke oma ette kuskil tead, noh, et siuke hästi tasane ja nii edasi, siis see vägi ja jõud, mis sinus vaikselt hakkas välja tulema. See oli küll ohoho. Kus see nüüd peidus on olnud? See on elu. Elu, jah. Jah. Elu ju tegelikult taunib siukest asja. Räägi täpsemalt. No taunib ja ma lähen kohale ja ütlen, et kuulge, ma näen siin midagi ja siis on niimoodi, ära näe. Aga ma ütlen ju päris paljud noored näevad. Ja on sul nagu anda mõnda nagu soovitust või asja, kuidas selle nägemisega nagu hakkama saada alguses? Olge vait, ärge rääkige. Oma teada nägemised, jah? Jah. Aga ma mõtlen, mis sealt edasi siis nagu selle nägemisega teha, et... See on tegelikult siuke, noh, mis mõttes või mis mõttes hakkama saada? Ei no, vaata, tavalisel ühiskonna inimesel, kellel näiteks tajud lähevad lahti, ta hakkab nägema ja kuulma ja nii edasi, siis... Vaata, kui me räägime noortest, eks ole, siis lapsed ju näevad, lastel ei ole sellega probleemi. Mitte ühelgi lapsel ei ole probleemi, kes näeb. Sest sellega probleemi, et ta näeb. Probleem on vanematel. Jaa. Probleem on vanematel. Ja hiljem, kui ütleme niimoodi, et noh, minul juhtus see, et mina ei lõpetanud nägemist ära, nagu paljud lapsed lõpetavad, sest kui vanem ikka räägib hommikust õhtuni, et nii ei peaks tegema, nii ei peaks olema, siis ta lõpuks blokib ise ära või laseb ära lõhkuda või lõhub ise või no mis iganes, igal juhul see juhtub. Siis need, kes hiljem hakkavad uuesti nägema mingil põhjusel, neile ongi see raske, sellepärast, et nad on kogu aeg elanud mujal. Ja see tuleb nagu lihtsalt hooga tagasi ja mis siis teha, et see võib-olla on kõige lihtsam meetod ongi lihtsalt päeviku pidamine. Päeviku pidamine? Jah, paned lihtsalt kirja, mis sa näed või mismoodi on, sellepärast, et alguses, see oleneb, kui hullult see peale tuleb, vaata. Ja. Et kui see tuleb ikka hullult peale, siis ja sul ei ole mitte kellegagi rääkida, siis mingi väljendus peab olema, kas siis joonistada, kirjutada või mis iganes. Vaata, kuitas on nagu sarnane selle unenägude teemadele ka, et selle jaoks, et saada aru unenägudest on kõige mõistlikum neid hakata kirja panema. Ja unenägu on ju ka mingit sorti nägemused. Sest see on see läbitöötamine, et vaat läbitöötamiseks, mehed naised teevad erinevalt, mehed mõtlevad ise, naised peavad lobisema kuskil, eks ole, et kirjapanek on põhimõtteliselt iseendaga lobisemine tegelikult ju. Ahaa, vaata kui huvitav, jah. Sa lobised iseendaga. Et need, kes lähevad peegli ette kõva jällaga räägivad, neid on ju vähe, et nii ei tehta, nii ei ole sobilik. Ja mõnes mõttes kirja pandud on palju kergem nagu analüüsida ka pärast, et... Jah, et kas ikka sai õigesti kirja, kas ikka on mismoodi ja nii edasi, et see... Päris lahe. Kirja panna asju. Okei, nüüd küsiks nende abivahendite kohta. Et sa küll käsitled oma sellel õpetusel ka abivahendeid, aga sa ise ei kasuta neid. Võib-olla on viga selles, et meil on nagu üks sama kool olnud, mis... Ei ole sellepärast, et ma kunagi ikka kasutasin ka neid, eks ole, et kui ma olen kaarte kasutanud, tavalisi mängukaarte, sest ma ei jõudnud tarjata omale osta, aga ja midagi sellist ja mul on pendel lausa olemas, mille põhiomadus on ärakadumine.
jaa, vaata kui huvitav on ju. see on siuke, see on sa ei saa seda pendlit siis asjade otsimiseks ka kasutada. sest ta kaob ise kogu aeg ära, et see on üks asi, mis ma selle pendliga olen vist teinud, et iga kord, kui ma tahan kas pilti teha või mis iganes, siis ma kõigepealt otsin 7 aastat. et see on täitsa. aga abivahendid on mõnes mõttes vajalikud teispoolse mõistmiseks. No vaata, kui ei ole kirjeldusi, siis nad on mugavad, aga abivahenditega on jälle see teema, et kes on teisel pool. Kes on teisel pool seda abivahenditega. Sa mõnes mõttes kutsutakse välja keegi teine, kes peaks andma kirjelduse, mis see asi on, mida sina näed, tunned või endast läbi lased, eks ole. aga kes see teine pool on? Sina oled ikka üks skeptiline nõid selles mõttes, et nii, juhtus siuke energia, miks? Ahah. Vaatame vahepeal, kas on küsimusi asju tulnud. Veel ei ole. Vahepeal julgustan, et Pigal olen külas. Kui on küsimusi asju, küsige. See on jutukas. Ja siis saate lõpus käime kõik küsimused läbi, et see on siuke ainulaadne võimalus, kus te saate küsida otse Piga käest midagi, et enne kui ta interneti teel ja nii edasi on, muidu tulevikus on ikka keerulisem, et mis siis veel Piga kohta rääkida? Piga on nii maru äge plika, aga see ongi see, et ei kujuta ette ka, kui palju teadmisi ta sees peidus on. Mina olen nagu näinud seda ja on väga vähe küsimusi, millele tal vastuseid ei ole. Nii. Aga senikaua kui Piga selle toimetab, söön mina šokolaadi. Nähes ka seda, kui põhjalikult Piga on käsile võtnud nüüd selle. See ongi nagu naljakas on sellist asja nagu koolituseks nimetada, sellepärast et oma olemuselt mõnes mõttes see ongi nagu elukool sellest, kuidas elada nõiana. Mis asi on nõid, kuidas ta töötab, millised tajud on, kuidas nad tekivad. Ja just ka see, et nagu alati küsitleda seda, kust informatsioon pärit on, et kui tulebki teatav nägemus või taju või vastus kuskilt, siis kust ta tuli, miks ta tuli. Kas see koht, kus ta tuli, on usaldusväärne allikas. Et jutud nagu nendest abistajatest ja inglitest asjadest on küll hästi toredad, aga keegi küsitle nende nagu tegelikku nagu õigsust. Kuule, aga kas sa oled nagu vastu tagumikku saanud usaldamise eest, et sul on selline skeptitsism tekkinud nende abistavate või väljakutsutud asjade suhtes? Tegelikult ei ole. Lihtsalt puhas loogika. Lihtsalt mingid, ma olin mingi teismeline, kas ma kutsusin ka välja seal, ma käisin üks koolis, kus kõik kutsusid välja, siis oli, ühtedel vist õnnestus mingi väga ägedalt kutsuda, see ikka peksis seal mitu päeva terveid koridore ja asju segi, eks ole, aknaid ja järke. et noh, ma ei tea, see on ajaga tulnud küsimus, et üks hommik ärkasin üles ja küsisin, kes on teisel pool. Aga mis asi on üldse teisel pool? Mis asi on teispoolsus sinu jaoks? Teisel pool, no selles suhtes teispoolsus praeguses kontekstis on see kõik see, mis ei ole füüsiline. Noh, seal on mingi tuhat reaalsust, eks ole. Sest siis kui välja kutsud, sa isegi ei tea ju seda, kust reaalsuses sa välja kutsud. Kus see kanal läheb? Nojah, tavaline on see, et kutsutakse välja ja siis ongi, noh, et oledki päriselt või, nii lahe, okei, mine ära. No jaa, aga kui õnnestub kutsuda, teha päriselt kanal lahti ja kutsuda ära, aga kui ta ise tagasi. Jah. Eks ole. Aga kui tekib olukord, et 2 ühesugust osa on samas reaalsuses, et ta on juba siin reaalsuses mingit osa, mis juhtub? Ja siis on põnev. Meiesugustel on ju.
no aga tegelikult jah. Ja vaata selle väljakutsumisega, kui nagu panna see asi nagu teise nurga alla, et kujutada ette, et kuskil teispoolses kutsutakse meid välja. jah, kutsutakse meid kuhugi. Hullult mugav, kui järsku mingisugused hääled tulevad pähe ja hakkavad seletama, et kuule sa oled päriselt või. Et see on nagu, ei arvestata nagu sellega, et see, mis teispoolsest võib tulla, et võib-olla tegi midagi parasjagu. No aga jah, kujuta ette, sa elad siin oma rahulikku elu, on ju, kõik on hästi, on ju, ja siis korraga on mingi maailm, kus sa ei tea mitte millestki, mitte midagi, on ju. Sul jäävad ütlema, ma ei tea, mingi pere jääb maha, kõik jääb maha ja siis on mingi uus koht, sa oled, sa oled olemas, nii tore. Ise mõtled, et kuulge, saatke mind tagasi, on ju. Nemad mõtlevad, et ei noh, väga tore, et sa siin oled. Kas sa mulle lotonumbrid oskad öelda? Lotonumbrid paluks, eks ole. Ja noh, vahe aja siis ja siis mõtled, et ma ei tea, nüüd hakkaks lambutama, sest tahaks tagasi, aga võib-olla ei saagi see tagasi, eks ole, ja keegi ei oska ka ja see on ikka jama, noh, see ei ole õige. Meil oli siis, kui me käisime sügisel mööda kultuurimaja, siis keegi midagi küsis ka vaimude väljaajamise kohta. Ja siis ma nagu vastasin selle, et noh, et see nagu nii tavaline asi ei ole, see vaimude väljakutsumine. Ja siis mul nagu vaidle vastu, et on küll. Ja siis ma nagu esitasin kogu sellele saali küsimuse, et noh, kes teist on nagu mingisuguse väljakutsumisega kunagi tegelenud. Ja siis kui terve saal testis oma käed püsti, siis ma võtsin küll 2 käega koos, mõtlesin, mis asja nagu tegelikult, et... No Tiinekal on kõike teinud. No paha, mul jäi see osa kuidagi vahele ja ma nagu ei näegi seda osa elust, et nagu... No võib-olla midagi sai proovitud, aga see oli ka tead näpu otsaga, et... Meil oli koolides siukseid, kes kõik kutsusid. Ei tea, jah. Aga mis on sinu arusaam üldse teispoolsusest? Ma mõtlen, et noh, see on see reaalsus, mis ei ole füüsiline. Ehk siis ta on mingi teine reaalsus. Mis reaalsus see siis on? No seal on palju reaalsusi. Näiteks põrgu. Kõige ägedam reaalsus üldse. Mis sa mõtled põrgu all? Ma tean, et sinu arusaam põrgust on erinev kristlaste arusaamast põrgust. Aga selle kristlaste arusaamast põrgust kohta, see ei ole jah, kuigi põnev koht. See on nagu kristlaste arusaam põrgust on lihtsalt siuke lõputu agoonia ja... Ei, aga võib-olla see ikkagi on sama koht, kui me räägime nüüd sellest, et aga no laske ennast ära põletada, siis korda siis hea alla ja siis võib edasi elada lõbusalt iseendana. See on nagu vaata, šamanismis on see asi, et kuidagi nagu see hinge loomaga üheks saamine see, et kutsutakse see loom välja, oletame karu, siis karul tuleb lasta ennast ära süüa ja siis sa muutud ise karuks, on ju. Mõnes mõttes põrguga ka see, et kui sa seal ära põled, siis sa muutud ise ka nagu energiaks ja mingiks asjaks ja... Iseendaks. Põrg on siis see koht, kus saab iseendaks muutuda. Sellepärast, et seal ju põlevad ära kõik valed kohad. Kõik need jupid, mis ei ole sinu omad ja siis sa mõtled, ma tahan ikka siuke olla ja siis ongi valus juba olla, sellepärast, et see kinni hoidmine on vist nii nikkar. Et mõnes mõttes illusioon endast põleb ära põrgus. Jah. Aga see illusioonid on nii magusad ju. Aga äkki ikka tõesti sama koht pole. Ma hakkas ka mõtlema päris huvitav, et ta nagu kirjelduste järgi nagu klapiks, on ju. Lihtsalt see põlemise osa on seal, pärast põlemise osa on see väga äge koht. Mõnes mõttes... Seal on täpselt siuke maailm nagu, kes oled sina, noh. Sest kristlus mõnes mõttes taunib inimese muutumist. Ma ei tea. Mulle näib. Ja põrg on see koht, kus toimub muutus ühest asjast teiseks. No, mis mõttes? Kristlus ju muudab iseenda suguseks ja sealt muutub inimene tagasi selleks, kes ta algselt... Ei, ma mõtlengi, et inimene peab ka olema selline, nagu siis kristlus ette näeb. Nagu süsteem näeb. Süsteem näeb ette. Võt, põrgu on ju. Kuidas põrgus saab? Kuidas saab põrgusse? Rongiga. Ma tean, et vaimsetel rännakutel sa oled ju ka põrgust läbi käinud. Aega veetud. Mul on nüüd koht, jah. Soe? Ei tea, mul saab seal vahest lund ka. Ahah. Aga kuidas saab inimene kutsuda endas esile siukse sisemise puhastumise, siis kasutades selle jaoks võtame põrgujõudu või põrguleiki või kuidas iganes seda kutsuda? Ehk kuidas saada kõige paremini kontakti põrguga. Minna vihaseks ja panna ennast põlema. Vaimselt põlema, aga minna vihaseks tegelikult maailma peale. Okei. See oleks nagu, kui ma mõtlen, et
kuidas ma peaksin kirjeldama läbi ekraani seda mingile inimesele, kes on võõras, kellest ma mitte midagi tean ja siis jah, kujuta ette, et oled suurtes leekides ja lihtsalt vaat vihaga see lükatakse see võõras välja, eks ole. Ja leegid puhastavad seega see peaks nagu toimuma. Nii et viha ei ole asi, mida peaks vältima, vaid ta on pigem nagu tööriist. Loomulikult. See on see tööriist, mis on... Kui sa saad vihaseks, siis sind ju tegelikult, ma ei tea, allutatakse, proovitakse muuta endasuguseks, proovitakse teha midagi, mis ei ole õige. Siis öeldakse, ära ole vihane, see on paha, see on mis iganes. Ära ole vihane, sest see on paha mulle, sest mina ei saa sind muuta. Jah, päris huvitav. Ära ole vihane, sest see on paha mulle, sest siis ei saa mina sind muuta mingiks, ma ei tea. Alavaks. Just. Ole siuke hea ja leebe ja leplik ja... Tee kõike seda, mis ma ütlen. Vaata kujutavad, siis nagu viha kui emotsioon on mõnes mõttes, ta on nagu informatsioon või signaal, mis annab teada millegi kohta. See on esmane kaitse. Esmane kaitse on viha, jah? Jah, esmane kaitse, kui sa lähed vihaseks, siis mille peale sa lähed vihaseks ja nii edasi, see on kõik võib hiljem tulla, aga siis ma ei tea, kui ei taha nagu olla vihane, siis ma ei tea, astu olukorrast välja, mine ära, aga jäta meelde, kelle peale sa oled vihane päriselt. Päris äge. Viha tundub päris põnev asi olevat. Tihti sa vihane oled? Meeldib vihane olla. Mulle meeldib vihane olla. Sest viha vaste oleks nagu siuke rõõmsameelsus või avatus siis mõnes mõttes. Kui viha on nagu selline eemale tõukav ja siuke enese kehtestav, siis... Mina ei otsiks tunnetes vastandeid. Sest see polariseerib tunde. Seda küll, jah. Ja. Et kui ma paneks need kõik ühte ritta, ütleks, et kõik on number 1, kõik on olulised, kõik midagi ole seal 2., 5., 6. järgulist või noh. Et armastus ei ole parem kui viha? Ei. Viha ei ole parem kui armastus. Ja nad ei ole vastandid. See ei ole see, et kui ma ei armasta, siis ma vihkan. See ei ole ju see... Seda küll, jah. Võib-olla me ei tunne midagi, võib-olla me tunneme mõlemat. Võib-olla seda saab võrdlust nagu toiduga tuua, et toit on sul kas magus või soolane, aga ta ju ei vastandu, ta ongi lihtsalt see, mis ta on. Jah, kuigi seda ka vastandatakse. Vastandatakse? Värk selle vastandamisega on kõike vastandatakse tänapäeval tundub. See on see, et eks on... Ma ei tea, mis sellega on. Hea jalb. Hea jalb, jah. Millest me veel viga räägime? Millest rääkid tahad? Mis sa egregoridest tead? See on selline teema, millest ma hea meelega võib-olla ei... No jah, tegelikult mis sa teada tahad? Mis on sinu arusaam sellest? Mis asi on egregor? Sest ta on nagu mõiste, mis näitab midagi. On maailm. Maailm kui kollektiiv siis või? Ei, kollektiiv on maailm kui näiteks usk. Usk võiks olla nagu egregor, on ju? Jah, äri võiks olla egregor. Riik? Riik ei ole egregor. Minu jaoks ei ole riik egregor. Okei, see egregor. Ja riik ja rahvus ei ole ka samad asjad ju. Eks ole. Kuigi öeldakse, et riik ja rahvus on samad asjad, ei ole. Miks nad ei ole? Sellepärast, et riik on joonistatud piir paberile. Rahvus on sellest eraldi olev kollektiiv, mis on seotud selle riigiga. Nojah, rahvus saab olla piiride ülene, et väljaspool piire asuvad ju ka eestlased, on ju. Jah. Seda küll.
jah, neid peaks ka siis nagu eraldi käsitlema. jah. Okei, aga ma tulen vähe lihtsama teema juurde tagasi, et sina võtsid Annese juurde läbi needust. Mis asi on needus? Needus, tol hetkel, needused on, igasugused on needusid, osad on lihtsalt siuksed vihaga öeldud asjad, osad on planeeritud. Planeeritud needus? Ja planeeritud needusi. Tegelikult sa oled sellest kuulnud küll. Venelased teevad neid. Planeeritud needus üldiselt venelaste needused, mis on hästi popp, kus on planeeritud, on need, mis lõpud vähiga. Oot. Oota, mis mõttes planeeritud? Noh, sa planeeridki, et sa teed teadlikult, saadadki, tekitadki vähi. Ma ei tea, kuidas see käib selles suhtes, ma ei ole kunagi kellelegi julgenud teha, pol põhjust olnud või. Ma ei teagi, see on mingi asi, mille kohta mõtlen niimoodi, et võib-olla ma püüaks. Ma tean, et ma neid inimesi needsin vastu ka. Ja see, minu needust kukkus teistmoodi hoopis välja. Et seal oli siuke olukord, et meil kassipajad ja pildi järgi hakkasid surema. Pilt, mille me reklaamiks panime, esimene suri ära vähk, teine suri ära vähk, kolmas suri ära vähk. Ahah. 4 oli juba täitsa haige, siis ma jõudsin Annese juurde, eks ole, see ei surnud ära. Aga siis aga see ei ole võimalik, et lihtsalt niimoodi sureb, et pildi pealt sa võtadki vasakult, hakkad lugema esimene, teine, kolmas. See ei ole võimalik lihtsalt. See on päris veider, jah. Et see ei vasta mitte ühelegi mingile loogikale või asjale. Ja siis ma ütlesingi Annese juurde, sest hakkasin netist otsima ja see oli mingi umbes esimene koht, kuhu ma sattusin ja sinna ma läksin edasi, viitsin vaadatagi. Ma ei tea, mulle tundus, et kui see jutt tuli ju, siis on õige koht ka. Eks ole, ja eks mingi ma hiljem läksin, vaatasin mujal ka, mis on, mis ma ei tea, see ei kõnetan mind enam. Ise ma needsin neid vastu, sest ma mõtlesin välja, kes tegi ja kõik siuksed asjad on ja vaatasin pilte ja mõtlesin, see mees tegi, et see naine nagu on nagu väiksem tegelane meest, ma ei osanud nagu need naised, ma needsin edasi, siis sellel juhtus kuidagi niimoodi, et vist käis koolis on ju, siis ta sai kohe tite ja kohe tal tekkis mingi imelik töökoht ja kohe oli vaja kolida, ehk siis tal oli nii palju tegemist mingi aasta või 2 jooksul, et ta lihtsalt ei saanudki tegeleda mingite muude asjadega kui oma mingite tulekahjude päästmisega. Mis, ma mõtlen, et see on nagu needus on kõige parem. Lihtsalt mingi areng. Hoiad inimest rakkes. Hoiad inimest rakkes, inimene terve see aeg peab arenemast. See on, miks mitte siukest needust teha. See kukkus mul niimoodi välja, ma isegi mäletan, et ma tegin see ajaks, see polid umbes, ma ei tea, 19, 18, ei, 20 vist. Ammu. See ongi kõige lahedam sinu juures see, et kui tavaliselt needused panevad ikka kurjad inimesed ja ikka paha ja värki. Ma panin, siis mingi siuke värk oli. Et see on nagu töölist nagu iga teine. See on nagu kellegile jala taha panemine. Et see on inimeseks olemise üks osa, et me peame ju ise enda eest võitlema. Et see, et oleme head ja armastame kõiki, see... Maagia ei ole ju hea halb. Maagia on. Maagia on, jah. Maagia on. Et või, miks me paneme maagias omale sellist tegevust, see on halb ja see on hea. Kurat, me elame iga päev, kas me iga oma tegevust siis ütleme, et see tegevus on meil paha ja see on hea. See, mis ma nüüd teen, seda ma ei saa teha, see on halb. Pagan, osad mõtlevadki niimoodi, ma olen näinud. Päris hirmus on. Jah, siis ma lähen vales kohas üle tee, sest ülekäiguraja on kilomeetri pärast. Aga kas see on hea või halb? Ma ei tea. Ma loodan, et see nakkushaigus nimega suur armastus ja headus vaikselt hakkab juba läbi saama. Kas ma saan olla hea kõigi vastu? Aga kelle vastu ma siis halb olen? See on see, armastame kõiki loomi ja kuidas on sääsed ja rotid ja puugid ja kuidas nendega see olukord on. Ta on nagu lihtsalt nii vastuoluline väide, et armastame kõiki ja oleme kõige vastu avatud. Et kui ma sulle nagu molli sõidan, et kas sa oled selle suhtes avatud, et ei ole, see on ju vale tegu, aga see on avatus ja see on nagu käärid on igal pool sees. Jaa, aga räägime sellest ülekäigu käest, see on ju vale tegu selles suhtes mingid seaduse järgi või asja järgi või... Ei ole. See saab ära õigustada. Aristotel ütles kunagi ilusti, et reeglid on neile, kes muidu aru ei saa. Et mina saan muidu aru, aga et mul ei ole reeglid vaja, vaata.
Loll on see, kes vabandust ei leia. Või õigustust või ma ei tea, midagi ei leia, et... Nii, ma vahepeal vaatan, kas on mingid küsimusi asju ka tulnud. Paparapada. Nii, mõned küsimused on tulnud, siis ma saan nüüd hakata neid kohe küsima. Paparapapa. Nii. Seni kaua kui Piiga seda toimetab, söön ma šokolaadi, ma olen nagu šokohoolik varsti. Pigem olen dieedil, aga küsimus on kalorites. Aga pange küsimused teile, sellepärast ega see saade meil kestab võib-olla veel mingisugune pool tunnikest või midagi sellist, et kasutage seda võimalust Piiga käest asju küsida. Ja nagu te näete, Piiga on hästi otsekohese ütlemisega ja ega ta nagu siukest ilusat juttu nagu nii väga ei salli, kus on nagu oleme toredad ja armastame kõiki, et pigem oleme ise. Ja ise olemine eeldab ikkagi seda, et me lähme konflikti ja me peame enda ees seisma ja sest meil ju kõigil on mingisugune nägemus teistest inimestest, aga see nägemus ei pruugi olla õige, see võib olla väga vale nägemus või väga vale kuvand, mille meie aju on loonud või meie kogemused, et tegelikkusega see ei pruugi kooskõlas olla ja siis me hakkame peale suruma seda teistele inimestele. Et selles suhtes ongi konfliktid teinekord teistega, et kui inimene otsustab, et nii, ma enam ei proovi teiste meele järgi olla, ma proovin ise olla, aga meie arusaam teistest on kinnistunud nagu mällu, siis me hakkamegi läbi selle mälupildi inimesi vaatama. Mälupilt võib olla vale. Nii, vaikselt mõned kommentaarid tulevad. Hurraa, hurraa. Niimoodi. Eritagi on see, et külas olen ma Piigal Pärnus ja mulle meeldib Pärnu palju rohkem talvel kui suvel. Kuidagi siuke eriti rahulik linn on see. Et see melu, mis siin Pärnus suvel toimub, see mulle eriti nagu ei istuvad. Aga Piiga, meil siin vahepeal inimesed küsinud igast asju, et keegi Hele ja Reni annab teada, tere teile, jube äge Piiga on, jube äge. Siis keegi küsib, millega Piiga tegeleb, sellest me juba rääkisime natukene. Selle Reni küsib, et kuidas enda kasvatatud toiduks loomi on tark ja õige tappa, et ei jääks see tegu ennast painama. Ise olen mõelnud, et meie anname talle eluks võimalikud tingimused ja siis tema annab vastu enda liha. Aga kuidagi ikka on julm ja jube, eriti kui teame, et oleme sunnitud loomapidamise lõpetama ja just täna veel sündis 2 talle. Kas on mingi rituaal või tegevus, millest oleks abi? Tegelikult ei ole. Selles suhtes, kuidas ma ütlen, kui me võtame loomad, siis me peame ise nendega ka arvu pidama. Ehk siis osad räägivad loomadele, et siuke asi tuleb ja nii edasi. Et nendest sündinud talledega, nendega ma ütlen küll, et kui võimalik leidke mingi koht, kuhu panna nad, eks ole, et võib-olla keegi teine võtab. Aga see on üks asi, mis on tegelikult meil ära rikutud. Tapmine ja loomad on olnud kogu aeg elu osa. Kogu aeg on olnud see, et me oleme pidanud minema tapma neid loomi, sööma nende liha, küpsetama. Ja see mitte keegi mitte kunagi ei ole küsinud, kas on eetiline. Ja mis mõttes, kas lõvi küsib, kas on eetiline, kui ta ka selli ära võtab. Nii küsida ei vast midagi. Midagi küsi, mõtlevad, saab kõu täis, elu elab edasi. Ja võib-olla samasugune suhtumine, ättegi, et meil ongi sama suhtumine, et tapamegi selle looma ära ja sööme ära ja elu läheb edasi. Jah. Aga samas ennem surma selle looma elu on ju võrdlemisi... On parim, mis me suudame talle pakkuda ja see on väga hea elu tegelikult. Oleneb kohast, aga ikkagi. Kas see süümepiin, siis mis inimesele jääb peale looma tapmist, ongi sellest moraalist tingitud? See on tekitatud hiljem ühiskonna poolt,
et praegu on hästi palju see võitlus, et et loomaliha ei tohi süüa, et see on kuidagi loodusele paha või mis iganes, eks ole. Et see on meis tekitatud, kuidas ma ütlen, kunstlikult tekitatud tunne. Et tegelikult need, kes seal on arvutusi teinud, ütlevad, et see, et me loomi peame, see ei ole planeedile halvem kui et ilmselt see on natuke parem kui minna lihtsalt öelda, et ei, meil on loomi ei kasvata, loomi ei söö. Et see on natuke kehvem variant tegelikult. No loomi me tapame nii. No aga mõtle, kui ma ei... Et isegi kui me oleksime kõik taimetoitlased, siis keegi ütles väga ilusti, siis see põld, mille peal me taimi kasvatame, ega me ei taha sinna mingisuguseid jäneseid ja mingid sellised väiksemaid loomi, kes tahaks ka meie saagist osa saada. Ei taha ja siis ei mõtle ju keegi, et paneme, ma ei tea, hiirtele mürki, et mingi jama on seal, aga... Me vahetame hiire nagu mingi peedi vastu, päris nagu huvitav vahetuskaup. Ei. Et see on oma peas tuleb see selveks tegelikult teha. See ei olegi, kui rituaalina ongi võib-olla lihtsalt see, et rääkida loomale, et nüüd tuleb siuke asi, midagi pole teha ja loomad üldiselt saavad aru ja on üsna, mõned räägivad, et on üsna leplikud sellise saatuse suhtes, et need nüüd teavad, mis tuleb ja ükskõik. Mõned ei ole leplikud ja siis nad nutavad. Sest nad räägivad ka mis iganes see kodune loom on alati parem elu kui seal kuskil loomafarmi loom, mis need on, et seal 1000 tükki koos, mis iganes. Ehk siis see on vist läbirääkimiste küsimus loomaga. Jah. Päris huvitav, on ju? No see on see, kui tõesti suuda ise sellest üle olla, aga läbirääkimiste küsimus. Päris huvitav. Kas sina suudaks looma tappa? Ma arvan küll. Keegi Liina Kuriks ütleb, tere Keit ja Aldepiiga. Liina küsib, et kas Aldepiiga näeb inimesi nende tegelikku olemust, kui ta nendega kohtub? Nii ja naa. Millest sõltub nii ja millest sõltub naa? Ma ei viitsi iga päev ringi käia ja mingi vaadata, et ei tea, missugune see inimene on. Minu jumala võrdlus on nagu jooksjatega. Et kui jooksja, kelle elukutse ongi, ütleme, olla olümpiajooksja, kas ta siis jookseb poodi omal leiva järgi või? Jah. Ei jookse ju. Võtab ilmselt auto ja läheb. Vaata, nõidudest on loodud selline kuvand, kus me justkui näeksime kogu aeg. Ja tajuksime kogu aeg, mis tegelikult ei ole väga vale, aga kuidas selektiivne osa on seal ikkagi sees. Et... Ja, et me olen linnas, ma lähen mitut inimest iga päev, ma ei viitsi ju milleks. Muidugi, kui vaja on, siis muidugi vaatan, mis mat see on, eks ole, aga Ja üldiselt me ei eksi, aga kui sügavale ma lähen, kas ma lähen terve olemuseni välja, vaatad, mis ta üldiselt on ja mis sealt toodat on ja... Aga kas sa saaksid aidata inimestel leida enda olemust? Või rääkida sellest, kui inimene tulekski sinu juurde nagu nõule? Jah, mul on vahest vaja selliseid õigeid küsimusi, et inimene oskaks küsida. Sest, et ma ei tea, tule otsima olemus üles, et seal on, kui inimene ise väga ei taha, kui ta isegi pingut nagu ise otsida ka, siis mina ka ei... Milleks, Ei, ma just mõtlen seda pidi, et kas sa saad nagu inimestele pakkudagi nagu, teenus on nagu jube kehva sõna, aga nagu aidatagi nagu, inimene tulebki, et Piiga, et ma olen kadunud enda jaoks. No põhimõtteliselt saab küll, jah. Või siis, ma ei tea, mingi, siis kui nõiasaate järelt tulid osad inimesed, just teismelised tulid, siis lapsed tulid, et ma tahaks saada selleks või tollaks, kas ma saan, ja siis ma lihtsalt mõtlesin, et ma ei tea, üks tahtis saada selleks, kelleks tahtis saada selleks giidiks. Siis mõtlesin, et ei, sa ei taha saada giidiks, tahad maailma näha, mine just stewardessiks, sa ei näe giidina, sa ei näe ju maailma tegelikult, sa näed mingit, ühte osa sellest kogu aeg, aga stewardessina sa saad reaalselt ju... Igal pool ringi liikuda. Jah, näha seda maailma, mida ta näha tahab. Aga millega sa veel inimesi nagu aidata saaksid? Mul need surnutega.
surnud on sinu teema see. Mismoodi sa siis surnutega saad nüüd aidata inimesi? Ma saan nüüd surnutest vabastada. Vabastada? Jah, ütle laipudest neist kummitavatest. Et kui kodus kolistab või keegi käib kogu aeg külas, siis... Jah, siis saab, aga mul on olnud ka siuke seik, et ma läksin kohale ja öeldi, et on kummitus ja nii edasi ja ma jõudsin kohale ja ma sain aru, et inimestel on majas kratt. Ja see kratt oli lõpuks nii huvitav, et ma lihtsalt läksin ja rääkisin selle inimesele ja ütlesin, et teil on väga tore kratt, las ta elab edasi. Aha. Et see oli siuke asi, et see kratt sinna jäigi. Päris lahe on. Et nad lihtsalt mingid, vaata Eesti, eriti vanades taludes on ju need igasugused majavaimud ja asjad, need on kõik olemas ja need ka kolistavad tegelikult. Ja need on siuksed asjad, kus ma pigem räägin inimese ära, et las need olla, et jah, need kuuluvad maja juurde. Aga mis on sinu arust majavaimu funktsioon? Miks ta peaks jääma inimese juurde? Sest see hoiab maja korras. Vaata mõni maja, ütleme 2 maja, ehitatud mõlemal 1 aastal enam-vähem ühtemoodi, mis iganes, eks ole. Üks laguneb sul, ma ei tea, 2 aastaga, seisavad mõlemad tühjad, üks laguneb poole aastaga ära, teine on 3 aasta pärast samasugune. Jah, võt. Ühes on majavaim, kes seda korras hoiab, teises ei ole. Kust tuleb majavaim üldse? Kas see on ju ikkagi, ta on nagu loodud ju selle maja jaoks? Ja on, et majavaimu, tegelikult osa majavaimust pannakse paika juba ehitamisel. Ja teine osa tuleb siis, ütleme kuidas ma ütlen, selle pere armastusest kodu vastu. Et kui sa ikka mõtled, et see on äge sein, on ju, siis mingi hetk tuleb sinna mingi on orgaaniline elama, kes hakkabki selle eest hoolitsema ja nii edasi. Kas sa saaksid aidata inimestel näiteks, kes on omale kodu ehitanud sinna majavaimu või midagi siis? Ma pean natuke mõtlema, sest alles hiljuti ma avastasin, et nii Eesti kui eestlastel saamidel on kirjeldus sellest, kuidas teha majavaime, kuidas teha neid tegelasi. Päris lahe on. Et need kirjeldused on kõik olemas, on ju, aga ma ei ole proovinud. Nii et kui keegi julge vaatab ja tahab omale majavaimu, siis... Jah, mingite esemete, siukeste igaveva esemete, siis nendesse ma olen saanud, aga ainult ise endale. Et ma ei kujuta ette, et ma lähen ja loon kellegi teisele selle. Ma vist nii ei osks, vaat inimene peab seda ikkagi... Seda hoitakse kuidagi sellega, et sa ise hoolitsed selle eest, tema nagu vastu hoolitsema. Sa hoiad seda üleval kuidagi. Mis moodi see käib, sest vaata on ju mingid siuksed kultuuripärimused või asjad, et kui sa lähed koju, siis astud uksest sisse, ütled tere kodu ja nii edasi. Koduga nagu toimub siuke suhtlemine. Just, see ongi. Või siis vajavaimudel vanasti neil pandi prutlu ja kõik anti süüa ja nüüd on umbes nii, et mul on koju ja pere on laua taga, ega siis rohkem pole vajagi. Inimesed on kaugeks sellest nagu kasvanud. Et ma mäletan meil, kui mul vanavanemad elus olid, siis ikka kogu aeg viisime laka peale putlu, sest vanemad, kui putlu tehti kästi. Aga vaata, see on nagu siuke naljakas fenomen on, et kui käia kuskil vanades majades, vanades taludes ja nii edasi, kus siis nagu oleks seda majavaimu hoitud, siis selles majas on teatav soojus sees olemas. Seal on alati soe. See on alati soe, kuigi kraadiklaasi järgi ei tohiks olla. Ja, seal on alati soe. Et jah. See kodusoojus on siis majavaimu... Ja. Päris äge. Ja. See on siuke nagu... Nii, vaatame, kas on vahepeal veel mõnda küsimust olnud. Liina veel küsib, et kui me oleme kui te olete koos üritustel, koos viibimistel, siis väga, eks ikka mõned säravamad inimesed jäävad silma vaimselt, aga üldiselt, et kas me kogu aeg näeme? Ei, ma ei tea, mis mõttes säravamad inimesed, et ma tean ise, et kui ma olen mingitel üritustel käinud, siis teinekord ikkagi taju iseeneslikult lülitab sisse ja ma hakkan mingit inimest jälgima, kellel on midagi, mida ma peaks nägema või vaimselt nagu nägema või tajuma midagi sellist. Kusjuures mina ei lülitanud kunagi sisse. Ma käin mingil üritusel ära, ma põhimõtteliselt
ma kuidagi kapseldun nii ära, et inimesed isegi ei julge mulle tere öelda või midagi, et ma ei tutvu kunagi ühelgi üritusel mitte kellegagi, sellest ma ei vaata kedagi ja mitte midagi. No, üritused jälle sinu teema vist. Ei ole vist. Ma hakkasin mõtlema, et üks asi, mida ma teen küll alati, kui ma kuskile suurematesse seltskondadesse üritustel lähen, on see, et ma eelnevalt tajun ära selle koha nagu, no ütleme siis selle energia või välja, mis seal on. Et mida seal nagu saab teha ja mida mitte teha, kes ma saan olla ja kes ma ei saa olla, et alati on ju mingisugustel suurtel üritustel on mingisugune nähtamatud reeglid, mille vastu eksides siis probleemid tekkida. Jah, mulle tekivad tavaliselt need probleemid või ei teki. Nii, Karin annab siin teada, et kõik siin maailmas on kinni mõtlemises ja ülemõtlemises. Niinimetatud tervest talupoja mõistust on kunstlikult tekitatud, idealiseeritud, välja mõeldud ettekujutus, mida serveeritakse tänapäeva humaanse maailmaga, sest nii on mugav, muide ka taimed tunnevad valu. Kas sellest arusaamast lähtudes peaks inimene lõpetama lisaks loomade tapmise söömisele ka taimede tapmise söömise? See ju näitab ilmekalt, kui idiootselt ja lihtsustatult tänapäeva elu etendatakse. No vaata, siin on see asi, et miks järsku valu on halb? Ma ei tea, see on päikest. No ja, et toitume praanast ja päiksest ja millest iganes see. Aga kui nüüd nagu mõtlema hakata, siis elus edasi minek toimub ikkagi siis, kui meil on valus. Kui meil on mingi ora perses ja meil on valus ja ebamugav, siis me liigutame ennast. Ja mõnes mõttes valu on see asi, mis viib elu edasi. Miks ta siis halvaks tehtud on? See on suur vandenõu äkki, ma ei tea. See valu vältimine on jah, pigem on see, et suhtumine valusse tuleb ära muuta, et valu on ju konflikt, mingid asjad ei sobi kokku ja mingi jama on, et kui sa põletad käe ära, siis see näitab ju midagi, et millest on võimalik õppida. Aga see valu analüüs on minu meelest ikka väga, väga suur, sest see, et sa põletad käe ära, see on ühtepidi nagu, ma ei tea, olid loll, nüüd õpi, eks ole. Aga teistpidi jälle, mingid valud, ma ei tea, näiteks sünnitusvalu, siis mitte midagi sellega teha ja õppida, et rohkem lapsi ei tee, ei ole ju õppetund. On võimalik muuta. Siuke asi nagu see hüpnosünnitus on olemas. Jaa, sellest mitte midagi. Ja see täitsa töötab. No jah, mina saan öelda, et see täitsa töötab. No mis näeb, aga ei, nii palju kui ma olen selle kohta uurinud, siis seal on küll see, et nad mõtestavad ümber selle... Jaa, aga see ongi valu ümber mõtestamine. Ja ta ei ole enam valu. Aga sa ei mõtesta ümber valu, kui sa paned käe tulle. Paneme järgmine kord ka, aga mõtestame ümber, mitte ärme väldi seda käe tulle paned. Jah. Nii, kuidas majavaimud suhtuvad koduloomadesse? Olen loomast. Olen vaimust ka. Mina ei tea, kuidas ma ütlen, koduvaim ja koduvaim ja laudavaim on erinevad asjad. Eks ole. Aga üldiselt, ma olen näinud koduvaime, kelle meeldi loomad. Ei meeldi loomad? Ja ma olen siukseid näinud. Aga samas üldiselt neid hoitaks, nad hoiavad loomadest eemale üldiselt, aga näiteks minu meelest ussidest nad ei hoia eemale. Eks ole, kassidest hoiavad eemale, koertest nad hoiavad eemale, mingitest lehmadest, lammastest ei hoia eemale. Okei. Et iseenesest kass ja koer ei ole nagu päris loom, et ta on nagu mingisugune aja jooksul Seal samas, ma arvan, et mingi hamster lahti lastes võib-olla sellest tööb ka eemale, ma ei ole hamstri näinud ausalt öeldes. Jah. Ma mõtlen, et kas koduvaim, ta ei ole ju mõnes mõttes nagu selles mõttes inimese vaim. Ta on eraldi nagu olend, millele teinekord antakse inimese kuvand. Loomulikult, jah. Et kui ikkagi, Vaata ka kodudes, mis on hästi vanad kodud, mis on perekonnale kuulunud pikka aega või kus on pikka aega inimesed sees elanud sinna. Kui ka ei teki, mis tekivad nende koduvaimud kõrvale, millest ei saa tegelikult lahti, on mälestused. Ehk siis mälestused võtavad selle inimese kuju, kes seal kunagi on olnud ja kes hakkab ka siis käituma mitte nii nagu kummitus käitub, vaid nii nagu koduvaim käitub. Aga need on mälestused. No see on see sinu skeptitsism.
miks sa nii teed ja kus sa olen pärit oled ja nii edasi, et ehk siis minevik võib mängida majavaimu. jah, selles suhtes ma ei tea, miks, ma olen näinud seda, et tuleb inimene, vaatan, peaks olema nagu, kui ma tean, et see inimene on seal elanud, on ju, et peaks olema nagu mingi vaim või mis iganes või mingi teisik hingeosa, mis iganes. Ja ei ole. Kust ta tuleb? Seinte sees tuleb, mis on seinte sees mälestused. Sest on terve elu seal elanud. Jah. Kas majavaim saab kuri ka olla? Jaa, majavaim on kuri, kui ei tehta temaga koostööd. Et kui süüa ei anta, siis hakkab laulma. Kui süüa ei anta ja kui mõtled, et võtaks maja maha, teeme uue, siis ta võib päris kurjaks saada ja mis sa teed siis? Võtad maja maha ja siis tuleb sulle külla ja mõtleb, et teeme veits nagu seda, vaata, mis oli see paine, et Ahah, luua nii, et jah. Vaata, tegelikult see tekitab sellise huvitava küsimuse, et kui majavaim on seotud majaga ja kui nüüd seda maja kas siis lammutatakse või ümber ehitatakse. No kui ümberehitus ei pruugi paha olla. Ümberehitus jah, aga ma mõtlen just lammutamist, et ostataksegi mingi vana talu ja aetakse buldooseriga kokku. Nii, ja mis asemele tuleb? No oletame, et tuleb uus maja, kas see majavaim läheb siis sinna uude majja? Võib küll minna, miks mitte. Selles suhtes, et mul on tähele pannud plastmass neile ei meeldi. Ahah. Et kui sa teed ikka, kui sa võtad mingi logu, on ju, et talle ei pruugi see meeldida, aga tema ei vasta mitte sellele sinu tegevusele, vaid sinu tagamõttele. Miks sa seda teed? Räägi täpsemalt. Vaata, kui sa hakkad lammutamist, see on tagamõtte. Miks sa lammutad? No selle jaoks on midagi uut tasemel teha. Jah. Aga mõned ju lihtsalt lammutavad. No ja, seda küll jah. Lihtsalt käivad ju lammutamas. Jah. Miks sa lammutad? Et kui sa tahad mingi uue ilus asja asemele teha, siis miks peaks tal selle vastu midagi olema? Oota, aga nüüd me saakski selle majavaimule nagu punkti panna, et kuidas alustada suhtlust majavaimuga või kuidas temaga sõbraks saada? Suhtlust alustatakse koduga. Mm-hmm. Et see, no... Et kodu on elus. Kodu on elus. Kodusoojus tekib siis, kui kodu on elus. Ehk siis kodusse tasub ka nagu suhtuda kui elusasse olendisse. Jah. See ei suhtu või? Vahest. Lähed koju või nii see? No oleneb sellest, ma ei tea, no ega vabandust hakkab tulema. No ma ei ole meeles. Ega mul on ka enda kodust kaasa tulnud see, et koju lähed, siis ikkagi tere kodu ja... Jah. Kuidas läheb? Vaatad, mis on katki, parandad ära ja vaatad, mis on halvasti, teed paremaks ja... Katkist asjad tuleb ära parandada? Kõik katkist asjad tuleb ära parandada. Või kui neid tõesti vaja ei ole, siis minema visata. Katkisid asju ei tohi olla kodus. Toho. Tegelikult tohib küll selles suhtes, et kui sul katkistest asjadest saab pärast uusi asju ju. Aga no... Et kui ta on toormaterjal, siis selles mõttes? No selles suhtes, et millest tehti kätte. Katkistest asjadest, jah. Katkistest asjadest. Aga katkiste asjad ja kohad, need tegelikult tuleks ära parandada, need siis siginevad sellised mingid asjad, mis hakkavad väiksed elukad, mis hakkavad kõik teisi asju lõhkuma. Oh no! Mul on terve sahtel kõik katkised kellesid asju läbi. No jaa, ja siis ta võib hakata sealt siginema majale näed lõhkuma muides näiteks liidekapis, kui üks liia läheb katkis, varsti lähevad kõik järjest läheb katki. Siukest asja on... Paned selga, mõtled, et mitte midagi ei ole ja teist lampi näiteks auk sees. Need on siuksed elukad, mis käivad ja lõhuvad asju. Need on siis, kui kui kõik asjad ära parandab, siis need kaovad ära. Huvitav, et siis nagu katkine asi oleks nagu mõnes mõttes viirus, mis levib. Et see on nagu mingi asi, mis tahab tähelepanu saada ja ta seni kaua laieneb, kui saab. Ja. Teine asi on see, et vaata nagu ma ütlen, et klati tegemiseks jäetakse mingid katkist asjad alles. Aga neid ei kasutata enam. Ja nende asemel võetakse uus asi ja see jäetakse selle mõttega, et ma ei tea, prügimaale viskad, teedki väikki sellest pärast midagi veel on ja, et kas või selle samade tagamõttega, et ma teen sellest pärast omale väikse klati. See nagu näitabki seda, et vanasti oli inimestel kõik asjad olid nagu mõtestatud, et katkine asi omas ka nagu funktsiooni, et ta oli katkine, aga ta oli alles sellepärast, et ma teen sellest klati. Näiteks. Mitte nagu tänapäeval, et see asi läks katki, ma ei raatsi teda ära visata, seepärast ma maksin tõesti raha, ma viskan ta sahtlisse, las ta mädaneb seal. Jah.
silma alt ära. et see silma alt ära panemine, vaiba alla prahi panemine. mul on ka üks katkine kell, aga ma ikka loodan, et ma kunagi võtan need kokku ja parandan ära. Aga see... ma just mõtlesin, võtad nüüd kokku, teed krati valmis. ei, aga kui ma niimoodi mõtlen, siis ma mingiks teen see üks kell ja rohkem kelles ei ole ja kõik ülejäänud kellad on ka katki läinud, aga teised ei ole nii sentimentaalsed olnud. no vot, vaatame, kas on siin veel tulnud midagi. Ja Karin siin sattus jutu peale, et ükski asi pole iseenesest hea ega halb, asi ongi suhtumises, teadmiseks võtmises ilma seisukohta võtmata või olukorda lahendamata. Asi on nagu on. Jep. Kas siis ostad omale, Liina küsib, et kas siis ostad omale maja, peaks ennem sisse kolimist maja ära puhastama endistest mälestustest ja kuidas? Endistest mälestustest ei saa puhastada. Mälestus ei ole hea ega halb ju. Saab puhastada, on teinud. Oled teinud. Ta saab niimoodi ära puhastada, et ta ei ole enam aktiivne, ta ei ole keskkonnas. Aktiivne. Jah, niimoodi saab. Ja. Aga niimoodi täiesti ära võtta ei saa. Ei, seda ei saa, jah. Teed ka kodude puhastamist? Olen teinud. Teeksid praegu ka, kui inimesed küsiks? Teeksin. Näed? Pärnakad. Ja mujalt. Piiga küll omale. Võib-olla tuleb välja, et on üldse kodu pole vaja puhastada, tuleb hoopis koduvaimuga kokkuleppele saadad. No, jaa, aga see on siuke, kui inimene normaalsete mõtetega sinna, siis ei teki ju konflikti. Võib-olla ta on harjunud, et võtru saama. Ja, no see ongi hea toidu peal olnud, et. No see, et siin küsiti, et kuidas käitub majavaim siis, kui maja on maha müüdud äravedamiseks? Läheb kaasa. Aga kas koduvaim käib siis nagu perega kaasas? Ta käib kaasas nii... See oleneb selles suhtes, et ma olen pakkinud majavaimu näiteks kapi sisse. Ja siis kapp käib kaasas? Ja siis ütlesin, et kappi ka lahti võtta ei tohi, et tuleb nii ära müüa nagu on ja siis saadi lahti. Ahaa. Uued omanikud ei kurtnud, et kas ei tundnud või lähed sobist võib-olla oma vahel või mis iganes. Sükest asja saab teha. Aga kui näiteks võtta, vanasti võeti maja plankudeks on ju number tere, peal pandi püsti, eks ole. Siis seal läksid need kõik plangu vahel kaasa. Ahah. Nojah, aga siis ongi sa iial ei tea, mida sa vana majaga võid saada, et kes selle maja vaim on, et... No miks? Mina ei karda sükseid asju, miks peaks sükseid asju kartma? No sina ei karda jah, sellepärast, et see on sinu igapäevne. No aga miks ma peaks kartma? No see on nii mõistlik ju. Ma saan maja koos selle hooldajaga. No ma nii ei mõelnudki. Ma saan maja, mis võib olla kukuks kohe kokku, aga mingi vend siblib seal sees hommikust õhtuni, laseb mul, ma ei tea, kevadeni elada seal. See on päris äge point, jah. Või vaatab, et sul tuleb ja kustutab sul kogu aeg, ma ei tea, lõketada selle või seda, selle ahjus tuldada, sellepärast, et seal on mingi jama on ja et maja põlema ei läheks. Jah. Et miks nii ei mõelda? Kas samasel koolitusel räägid ka majavaimudest ja asjadest? Praegu ei ole plaanis olnud, aga Sul on teadmisi sellest nii palju, et sa võiks sellest lausa eraldi mingisuguse asja teha. Ma tahtsin natuke teha, aga nendest, ma ei tea, ma pakkusin vahepeal välja mingit kultuurikeskus või nendele noortekeskustele, et ma võiks tulla rääkida mingite Eesti tähtpäevadest ja mingitest sükstest asjadest. Sükst maagilisest võtmes, aga sellega ma ei saanud kuskilt ühtki vastust, nii et ju ei ole olnud huvitatud. Nojah, kultuurimajadega võib-olla keeruline, et see peaks olema nagu sul selline üritus, mille kuulutab välja, inimesed tulevad kohale, kes on huvitatud üle Eesti. Ma saan aru, et sa tahad, et need teadmised jõuaks kõigini. No muidugi. Nii, kuidas, Liina küsib, et kuidas lepitust leida majavaimuga, kuidas üldse vahet teha, kas see majavaim, mälestus või lihtsalt vaim? No seda me põhimõtteliselt rääkisime. Ma ei tea, ma arvan, et tal on seal lihtsalt kuri vaim. Ahah, et Liina, sul on kuri vaim? Jah, sul on kuri vaim. Mis teha kurja vaimuga? No kadatugu peale, et nüüd on minu kodu ja... Ehk siis kodu tuleb välja võita?
jah. päris äge. nii, Karin annab teada, aga kui uue maja ehitamine vanasse kohta on toimunud peale aastakümneid, kus siis vahepeal sel ajal on niinimetatud vana majavaim? Uue maja ehk vana maja lammutatakse ära. No ütleme, vana maja on ära lammutatud ja siis paarkümmend aastat hiljem on sama koha peal ehitatud uus maja. Minu arust siis surevad ju ära, nad ju kaovad ära. Saab majavaimu välja ka vahetada, kui majavaim korralikku tööd ei tee. Vanasti nad vahetasid neid välja vanasti tehti kujud ja kujude eest peab ikka päriselt hoolitsema, et seal ei saa niimoodi, et sa natuke vahestanud põtru. Nendest päriselt hoolitsema, nendega seal, ma ei tea, kõiki rituaale ja mõnda tegema. Siis kui hakkas ka juba nõudmisi esitada, et ma tahaks nii või naa asju. Ja siis kui ei lähe, siis ma ei tea, karistati. Majavaimu karistati? Ja läbi selle tehtud nukukese, ütleme siis nii. Ja siis põletati ära ja siis kuna seal sümboolselt põletati, aga sidumine, et nad seoti energeetiliselt nii tugevalt ära, et siis põhimõtteliselt hävitab kõik see vaim ka ära. Päris äge. Või siis Ütlen, pagan, see eestlaste see on teen omale majavaimu, pagan. On vaja, et siin keegi nähtamatul osal ka silma peal hoiaks, et see on, ma ütlen, et Eesti kultuuris on ja saamidel on see olemas, et kuidas teha, kuidas teha klatte, kuidas teha igasugust vaimu. Ma arvan, et see klatt algselt oligi majavaim tegelikult või neid majavaim oli ju maailm palju. See oli see peamajavaim, eks ole, mitte see, mis läheb sinna plangu vahele. Näiteks kõikides saunades, ma olen näinud sauna, millel on põhimõtteliselt iga plangu vahelt vaatas kolm nagu vastu. Vaata huvitav. Et aga need on need, keda ei tehta, vaid kes tulevad ise sellepärast, et sauna lähevad küll kõik maailm kohale. Ikkagi saun. Saun ega püha värk, jah. Saun, eks ole. Et siin, ma ei oska rääkida praegu. Ei, tundub, et meil hakkab jutt ka nagu otsa saama. Helle ja Aro küsib, tere, kas Keit sõidab täna Tallinnas aga tagasi, sõidan tagasi küll. Karin annab teada, et maja vaim on siis seotud rohkem niinimetatud olnud maja füüsilise ehitusmaterjaliga. Oli ju aeg, kus maju äravedamiseks müüdi rohkem. Ja. Kuule, aga Piiga, see peaks otse niimoodi kokku, et kuidas siis need inimesed saavad su elukooli tulla? Maagiakooli. Nõiakooli, sa tegid nõiakooli, see on nii tore. Sa alati seda tahtnud teha. No sa oled teinud. Jaa, ma ei teinud seda. Ma olen, mul on mingi aasta otsa kauem käinud ringi. Mööda Pärnus on üksikuid mahajäätud maju hästi palju. Vaatan, üks uhkem tegi teinud, see oleks jumalega. Nõiakool, seal saaks teha. Seal ruumis saaks seda teha, teist teha, kolmandat teha. Ja siis mõtlen, et no ei saa ju, neid maju ei saa mitte midagi ja üksinda ju kooli ei tee, et seal saa teisi inimesi ja siis mõtlesin üks päev, et mis seal ikka, paneme kirja, kuulutame välja, vaatame äkki keegi tuleb, on ju. No suuri gruppe me võtta, et ikka mingid väiksed grupid siuksed, et siis ma ei tea, saab kas siin teha või leiab mingi väikese koha kuskil, kus on mõistlik teha. Kusjuures võib-olla pärnakad, kes te vaatate, võib-olla te oskate ka Piigale soovitada, siis ma mäletan kunagi, kui ma hõikasin välja, siis keegi pärnakas endist teada, et tal oli ka mingid ruumi pakkuda, kus ma oleks saanud inimese vastu võtta. Ja. Et sind leiab üles see e-posti aadress, mis oli hiietark@gmail.com. Selle ma panen pärast sinna kirjeldusse ka, sellele postituse kirjeldusse. Ja siis oli sul Instagram. Ja, Haldjamaal. Sul oli vanasti blogi ka. Ja see blogi täitsa toimib. Mis blogi nimi? haldjapiiga.wordpress.com. Panen selle ka, et saate Piiga kohta lugeda. Ja. Ja eraviisiliselt inimesi aitad ka? No aitan küll nii ja naa. Ma olen selle inimeste aitamisega oli siuke asi, et mina olen kogu elu teinud koostööd nõidadega. Ja siis peale nõia saadetud inimesed, peale seda tuleb inimene ja küsib 10 korda ühte sama asja. Ma mõtlesin, ei viitsi. Ja siis tuleb mingi laps ja küsib mul tund aega järjest küsimusi. Kõik küsimused olid erinevad. Absoluutselt kõik küsimused. Kujutad sa ette? Ja peale seda ma mõtlesin,
kui on nagu, miks käivad täiskasvanud, lähevad nõia juurde, kui neil on juba eeldus, et missugune see nõid peab olema, mis talle tuleb vastata ja nii edasi. Ja noh, võib-olla sellepärast mul ka see mingi vastuvõtud ja hästi vajusid ära, et ma ei viitsi siukse asjaga tegeleda. Ta pigem õpetaks inimesi kala püüdma, kui annaks kala. Ja lapsed tulid ja küsisid, kõik küsisid erinevaid küsimusi. Tund aega, noh kõige hullem oli vist see, kus üks tüdruk küsis mul tund aega. Päris lahe. See oli täiega äge, ma mõtlesin, et nagu no, ta tahtis ju päriselt teada neid asju. Seal olid noh, jah. Võt siukest asja tahaks. No aga siis kõik nüüd Piiga maagikoolitusel, et sealt te saate väga kõva põhja alla, et jah, see on... Oota, aga mis nende teadmistega see inimene, kui ta sul käib nüüd 5 korda ära? Mis juhtub või? Mis sa teed taga? mis ta saab? Mis ta saab? Siis kõik, kes käivad ära 5 korda, neil tuleb ka 6 tund. Ahah, special. Special tund, lihtsalt just seesama arutlustund, et kuidas seda kõike kokku võtta, kuidas seda elus rakendada ja nii edasi. Just kogu seda kompotti, mis sajadi. Sest mõni tunneb üksikult huvi, aga see 6 oleks küll siuke, kes on käinud nagu igal pool. No mis ta saab? Ta saab teada, mismoodi asjad toimivad, sest iga päev või iga tund või iga vestlusling või kuidas me seda nimetame, on ju niivõrd erineval teemal, et seda võiks ka võtta lihtsalt üksikuna. Ja. Et noh, ma võtan seal ühe, mulle meeldib, ma ei tea, tunnen huvi, ma ei tea, rahvakultuuri vastu või regilaulude vastu või... Aga mis see maagia on, seda ma olen 5 korda igalt poolt kuulnud, mind huvitas, eks ole. No vahva, nüüd kõik Piiga kursustele ja siis olete kõik parad nõiad valmisid. Jah, loodetavasti. Siis olete väiksed nõiad alles. Päris lahe. Aitäh Piiga, et mind vastu võtsid. Nii tore on suga alati vestelda. Aitäh, et tulid. Kuidagi minevikus nägime pea iga nädal ja nüüd on kuidagi elu nagu... Parandame seda, parandame. Ja. Kuule, thanks. Ja aitäh kõigile vaatamast, ma panen Piiga kontaktid ka siia allapoole ja siis saate kirjutada talle ja minge kõik ta koolitusele, et see on vägev värk, mis ta teinud on. Ja aitäh vaatamast, nägemiseni!